dito'y pusok saguday ka inar-arapaap ko amotya ladawan mo tinapuno ken na emma simmang bay ti daytoy abiyag anak nuan lailo ken raksa awanen ti sabalipay nga inak tinartari gagay pated dayta ayat mo isuntuti man narabay sanyata si kalaeng ti ay ayate sanyata si kantulaeng ti papatge iwasim ka din dayta panagdua-dua sunitam liday tiraksak tapno ayat di manasanas awanen ti sabalipay nga inak tinartari gagay pated dayta ayat mo isuntuti man narabay sanyata si kalaeng ti ay ayate sanyata si kantulaeng ti papatge iwasim ka din dayta panagdua-dua sunitam liday tiragsak tapno ayat di manasanas sunitam liday tiragsak tapno ayat di manasanas